un inmenso silencio nada más. ¡Lo vayan preparando! Esté haciendo dar por un burro u otro animal. No tengo ninguna razón para hacerlo. Muchas gracias, señor, por presentarse a nuestra solicitud de trabajo. Lo llamaremos en caso de ser aceptado y le pedimos, por favor, que... ¡Ay, qué calor que hace! Que no escuches estas voces, sé que vas a estar muerto. Parece que ahora todos los lloran, pero nadie, y ni el día de la madre sabe lo que significa. En el ascensor, racimos de caca por las escaleras. ¡Cabra la cabra! Amar nunca será malo. Yo te conocí cuidando un pedazo de luz. Croqueta, crecerá, croqueta, crecerá, croqueta, crecerá. Pasa tu hermana. Un curso de
de croata y mi mascota es una rata. Buenardópolis. Así que bueno, me despido. Espero que les haya gustado el video y que tengan un excelente día.